minto mwanya getinge abagusiba mintase mwabita naende nenga kinde ngiya togosemania na kuinyurania na gotebererania na kurenda ching'igekero ne chingako chia mwanya getinge ng'ai tokorwa ng'ai togochia ng'aki twamenyete ng'aki tomenyete ng'aki toganeti komenya ase omoroberi oyo bwa Enogo TV minto mwanya getinge amang'ana agotoikera na amange amabori mokobori na amange konabo tokonya koyaerera ng'ora ase ogotebani ng'ora ng'erinde toigwane ase okorenda oboroso ne chingako nokoigekwa kwegesaku kia mwanya getinge omogusii. Na amange abeire na abanto ngosira bare abanto ngotindeku bare kere egento nkegenderete gokorekana buna gegokorekana ko amang'ana nari obogusii atabwenereti kwebwa abanyagetumba aba abake ase emeyega yamabe gose ase emeyega yebirero mwachakire goturutumba ekegusii motari gokebeka boronge ekero mokonoga bosiaria buna bono egento nkere gekorokwa amate amate kwa omonyagetumba oteba ng'a motwere matense gochia ase gete enchera agokebeka abagaka abakoro nabo bakoimoka bagende gochinyomba ekiagera bachikorusia obogundo bacha nabaro bokoru chinsobo korusia obogundo nogoteba ng'a aganchara nkari babwate onye bacha kabwenete korusigwo oku naku bare gochi batwera matense batwera matense yaani akandagera gete karosigwa abagaka aba baruseria obogundo baruseria enchara eri bacha naro korusa obo iga ase bare lakini bono enchera abanyagetumbe babona onyakeorogo bagokebeka igo bagokebeka buna oria ogochikebara binto ebi mbibwekaini ekero ogotebia abanto igoro ya kebara bionsi mbibwate amate ekero ogotebia abanto igoro ya kebara okobate na gatumate gotumate genda gotumate igo gotumate nkebara gotwera matense naganchara okorusi obogundo bwa enchara bionsi amate nakorete ki naro igo ekero torari geti tiga amang'ana aya asoka boronge naende igo ngokwana ase eng'encho kera ase ngochinkoyo na emotwera matense gochia aya kebeke buya gose beka kebara bagaka mogende kebara gochiaria bang'ina mogende kebara gochiaria totebia ntino gende motwere matense gochiaria gotwera matense riori ekero okobate nagende monyora akandagera karusie aganchara mwacha nakwo korusa ino nekegusii bare goteba na korusia obogundo mwacha nabwo gende motwere matense korengereri mwanyigure ensemo eywo korende naende omogaka nabare agote na yago choche ngotwere mate aya na amate amao aya nayo ogosesenigwa igo agote na yago choche ngoseseni aya naro mokorabeka bupi ekero toikaransete ebikaro bia emeyega yebirero gose abanyanyangi kwanyora na bono twaturutumbira abagaka mbari komanya ase bagochia bamaeti gose gotumate gose ngotwera matense aya minto naende amang'ana ande nonya nabarandi baito nkobasaba ande iga ekero togokwanera igoro ya obomenyi bwa omokoro omogusii culture njarenge bibe nonya Yesu iga amenyete ime ya culture y'abayahudi oise gosoma John 2 verse 1 to 11 ase ebuku John 2 verse 1 to 11 ari nonyore Yesu ekero arenge ina cultural form akagenda omoyega bwa enyangi akanyora una ebinto biri bare gokora biakeire ekero anyona yakeire namanyete n'omoyega bw'eng'encho buna eywo igo ore kogania
kamaru gakeigo buna bone miyiga yekegusie kugania maru na Yesu anyote na abantu ambaganiti amaru erindo moyiga umanye koera burungi. Yesu akabaroseria amaru. Soma John 2 verse 1 to 11. That is culture. Chine chinchira ne chingako chiobo menyi bwabo na ende igo Yesu tari ko batabakorera buna obogesa kubwabo bomenyi bwabo bwaringi in their culture form. Igo parandi ba minto culture terimbe. Culture ni entekeronge. Culture no bomenyi bw'abantu na Yesu na amenyete ase obomenyi bwabo mono sana ekera arengi azinone chinkwana none nchira ari korigia ababwati baye abari bare kumubwatesia iga abarigeti asengenchu ya cultural formats ikagera akababekamo ibuneke yaudi giaganete igo na intu tigatokore ibintu ibuneke gusige kugani minto mwanya getinge egento nkere mwebire mutari gokora na ende nabo gegonchora obomenyi bwaitu ekera abantu na kito mbwenete kumanyera une nyomo negento kibwenete gosikwa ekera togokwanera chiombe chiaruru ekero chiombe chirure gocho mochi nebwenete na ende mwinyore na abana bagokina abaigu bagotoko mochi oyo goikabaira nega sobo ngina nyokorume onyokorume kwoye yo mosuto eyo mosuto ne ng'ombe omomuro mone no moigwa maete baigwa mbari korotera ngina rume chiombe chiaye chiru gosekende igo bari kuigwera bareta mang'ana bona giachire ngina rume ari ko moairi gose eyaberi ogenda nero ekera achire nero inkonyora yarenge echinde eye yarenge enchira yokoinora okoinora enchira yarenge enchira yokoinora igesaku kiomoigwa yo yarenge enchira yogocha yani economic base enchira yokomotatera achake nero ubugima nonya nengokonja aringo arikoegwa omoisho egwa gatuoni lakini wanduka karu muswa ekera ikire sobo enyaruka yaegwa umuswa engokeye igo yaringi kwenda yabeka magena yachabumba yainora omonto eng'ombe eri kwari koegwa ekwari kunyerenda ekero kwanyerendire ye yomosuto kwaenana ekere mori yatoka kwaenana abagokoru nyuma kero yomo onyore eng'ombe ye yaruete bung'ina rume eyo nero yari kurukwa eyomosuto barenga mwenyorete egente gina nimoko gekora ase eng'encho mwasaririe dauri nenyuomo bono binto bune mbiri kororekana neyu yaonchoire ching'encho chiogotatera obosegi bwa abana baito bono bana mbari gosegu buya ekia amasikani aria arenge korwa ase nyoko biara obe not nyoko biara nyokorume amasikani ari korwa ase nyokorume agoche gocha omochio na ase eng'encho oboiri bwa echiombe nokobwatani okwari korenda chingako ekwari korenda chingako chiobomenyi bwaito erinde amasikani anyakobo amatuka anyakogenderera abantu batoka bachabumba baenorwa baminto amang'ana togokwana na amange korende nkorengena nekio mwanyigure igo nere buya ekero omwana omoigwa akoegwa eyomosuto ebinto ebiokoenana igo biare korenda chimpago chiomogusi ebinto ebiokoenana ibiare korenda amakorwa erinde chitang'uche gete nchiche chibe orora ase omochie eyende egotochanda neya amaikora amaikora embori ya amaikora nembori yari korusobo abamura igase omusubati omwa banyuomire yagenda ase abako komosibora chimbori nchirane mara kane ose mara gatatu echitumanyete chiari korwa boko chiari gochiboko chiaru boko lakini embori yeto okokwanera eye ya maikora neri okonyora na
musubati omwino mugaka oyo osirire okure musubati otagocha mutara muamburi aebari emosibore nari aracha matanga na endo onde na asira agaka onyemburi ya maikora mwanya konye abako gochingumbuerie tagocha tagutachagagu oyino mugiro na ende mbube atache na makongwara baise koba ekine kigusi kerebo na ende minto tigatore ende kigusi ekekyara ngoetani mokari gokorabo ebinto bigokoreka na mwate batwarogiru ebinto bigokoreka na mwate kumbe nekigusi mutamanyeti manyaika embori ya maikora is a necessity onye musubati minonyo mirasigete na mugakoye patimbe osirire mbori eri goika munyeru onye mutagetache oboirio bogenderere embori eye yarenge yengencho mono igo tusikeke gusiminto mwanya getinge tumanye na amangana na akoreteki na haro na tuancha na tutancha chimbori chinde nchiro embori nere yare kurukwa yokogorora enyomba embori yeye yokogorora yarenge gose namba 3 embori yokogorora ne yare gosangwe kerumo akabu monta asirire abakungu babere oria omogakoye achorwa achigoso oyonde nyomba embori nera au yare kurigwa yare koretwa yokogorora omuchi nimaite nabagusi montegerete muigwete kingo kwana mbori echimatuka yanchiyo mwaturutumbire echinyomba embori nero embori yare korukwe ya masangi yarenge mbe mono embori ye ya masangi nekero eri okoroto maite eri entanganiero obokima bwa kawaida eyo ero momentinity eyo ero muranyiti eyo okoroto aria ekorio nabangina bo embori obokima botangani embori nera ya masangi yari kurwegu nero embori yeye igo yari go chekero mwarure rimuru ke mwarure rimuru omumura amanyuna tari richere na chimengere mburonge chire igo bone kerachire barangire nabagaka barara masokota getirianda embori egore yarigigwa egore nyarunyo yabatambuka naende yabanyorera yani yabasinyorera gari ekero yabakorera igo those are blessings ene embori ya masangi ekero yababwataniri igo togokorera nyangi eyu gosori nyome eyu tokonye korera gosori embori eyu nero njarengo bake mbanye inyoreti bange mbanye inyoreti muri ko inyora nekero mwakore nyangi egente kimubwenete gokora na kichinywomo chikobutokera bwango ekyara ekiekero kiare koba nono omwana omokekero kwa moiru abwenete okonyorera kwamanya kumuti ogosinyorera ekera atakore tibo igo nokabwate ebibe byao ekiara nekigusi gekogambabo ebi nebisio kwaigwe ebisio byokomenya na gutwara abantu byokomenya na gutwara abantu igo minto mwanya getinge igo ngosorora abarandia kimumanyete oborandi bokugenda nechinyento nechimbu chiabantu naende randiri abantu boronge abantu tokogenda emeyega yamabe timaiti gose namabebe tokoiro ose namayanda timaiti gose ntumanyete inki amabebe namayanda ntonyarigereri naende ase chingako chinde chia mwanya getenge igo tigatwebeke komanya eya maikora tumanye eyo mosuto tumanye amate tumanye ebintu ebiminto mwanya getinge ngerinde mbito sarania naende mbisa liegesaku ekero konyora obonto boboko baketu bumanyete igo konyora na itorindete chingako chiegesaku kyo mogusi naende korwa ase Nogo TV igo tokonyagotema korenda chimbebe egesaku gieito ketenene abagaka bari mwancherane no moroberi oyo gakimbuya mono naso ogotomenta chisemi mbuya mono mono tiga togendere igo na ntogende kurigereria Enogo TV aso kumanya guchime ayegesaku gieito ono mwarimu bino nyamba nengo teba nga
mbuya mono.